Amerika Birleşken Devletleri prezidenti Donald Trump Ogayo ve Tehas eyaletlerinde terror eylemleri neticesinde elâk olğan 29 insan hatırasına üç künlik matem ilân etti. Bu aqta o öz Twitter saifesinde yazdı. O, episi federal ükümet binalarında bayraqlarnı yarısına tüşürilmesine ruhset etken. Trumpnıñ aytqanına köre, kütleviy atıp öldürüvlerniñ sebebi qatillerniñ ruhiy hastalıqlarıdır. Bunıñ ile bu kibi terror eylemlerinen küreş yıllardır devam etkenini ve olarnı toqtatmağa azır olğanını bildirdi. Hate has no place in our country. Memleketimizde nefretniñ yoq ve buña yol bermemek içün çareler körecekmiz. Men qanun qoruyıcılarınıñ, valilernen qonuştım. Biz çoq çalışamız. Elâk olğanlarnıñ qorantalarına teren taziyelerimizni bildiremiz. Bu kibi vaqialarnı toqtatmalımız.